En los años que le quedaban, Akiro continuó tocando el koto y escribiendo poesía, su vida un testimonio del amor que había compartido con Sayuri. Enseñó a más niños, compartió su música con los pescadores y dejó que la canción del río se extendiera por Kioto, un eco de su amor que resonaría por generaciones. Takayoshi, consumido por su propio odio, murió solo en su palacio, su nombre olvidado por la corte, mientras el de Akiro vivía en las canciones y los haikus que los niños cantaban en la orilla del río. Akiro, ahora de 70 años, sabía que su tiempo estaba cerca, y una noche, mientras el cielo se llenaba de estrellas y el río Kamo brillaba bajo la luz de la luna, se sentó bajo el sauce con el koto de Sayuri en sus manos. Tocó la canción del río una última vez, sus dedos temblorosos pero llenos de amor, y escribió un último haiku en un pergamino que dejó junto a él, río y luna, // juntos en el silencio, / mi amor no muere. A la mañana siguiente, los niños encontraron a Akiro bajo el sauce, su cuerpo inmóvil, una sonrisa serena en su rostro, el koto a su lado y el pergamino en su regazo. Lo enterraron junto al río, bajo el sauce, y su tumba se convirtió en un lugar de peregrinación para los músicos y poetas de Kioto, que venían a rendir homenaje al samurái que había amado con el corazón de un poeta y la sabiduría de un monje. La canción del río se convirtió en una leyenda, cantada por generaciones, un eco del amor eterno de Akiro y Sayuri, un recordatorio de que el amor verdadero no necesita poseer para existir, basta con sentirlo, con vivirlo, con honrarlo, incluso cuando el destino lo pone a prueba. La tumba de Akiro, bajo el sauce junto al río Kamo, se convirtió en un lugar sagrado para los habitantes de Kioto, un símbolo de amor y resiliencia que trascendió el tiempo. El sauce, con sus ramas largas y delgadas que rozaban el agua, parecía proteger la tumba, sus hojas susurrando con el viento como si cantaran la canción del río en un idioma que solo el río entendía. Los niños que habían crecido escuchando la música de Akiro, ahora adultos, traían a sus propios hijos al lugar, contándoles la historia del samurái poeta que había amado a una músico con un corazón tan puro que ni la muerte pudo apagarlo. Los pescadores, que remendaban sus redes en la orilla, dejaban pequeñas ofrendas en la tumba, conchas, piedras pulidas por el río, y a veces un cuenco de sake, como agradecimiento por la paz que la música de Akiro les había dado. Los poetas de la corte, que una vez habían ignorado a Sayuri, ahora venían a recitar sus versos bajo el sauce, buscando inspiración en el espíritu de Akiro, cuya poesía había comenzado a circular por Kioto, copiada en pergaminos que los monjes guardaban en los templos. Pero la historia de Akiro y Sayuri no terminó con su muerte. Su amor, como el río Kamo, siguió fluyendo, tocando las vidas de aquellos que escuchaban la canción del río y sentían su magia. Una de esas personas era Hana, la niña que había sido la primera en acercarse a la cabaña de Akiro, ahora una mujer de 25 años y una músico de koto reconocida en Kioto. Hana había aprendido a tocar el koto con Akiro, sus pequeñas manos guiadas por las grandes y ásperas manos del samurái, y había memorizado la canción del río como si fuera parte de su propia alma. Cuando Akiro murió, Hana heredó su koto, un regalo que él le dejó con una nota escrita en un pergamino: Hana, lleva esta música al mundo. Que el río siga cantando. Hana, con lágrimas en los ojos, prometió honrar su deseo, y desde entonces, dedicó su vida a tocar la canción del río en cada festival, cada banquete, cada ceremonia en Kioto, asegurándose de que el amor de Akiro y Sayuri nunca fuera olvidado. Hana era una mujer de belleza serena, con el cabello negro trenzado en un estilo sencillo y ojos oscuros que brillaban con una determinación tranquila. Vestía túnicas de seda en tonos de azul y blanco, colores que evocaban el río Kamo, y siempre llevaba una horquilla de madera tallada con la forma de una flor de loto, un recuerdo de su infancia junto a Akiro. Su música era tan hermosa que los nobles de la corte la invitaban a tocar en sus palacios, y los campesinos se reunían en las plazas para escucharla, sus rostros iluminados por la maravilla mientras las notas del koto llenaban el aire. Pero Hana no tocaba por fama ni por riqueza, tocaba por Akiro y Sayuri, por el amor que había sentido en cada nota de la canción del río, por la lección que Akiro le había enseñado, que la música, como el amor, debe fluir sin aferrarse, sin esperar nada a cambio.
Una noche, durante el festival de Tanabata, cuando las calles de Kioto se llenaban de faroles de papel y tiras de tansaku con deseos escritos colgaban de los bambúes, Hana fue invitada a tocar en el Palacio Imperial, un honor que pocos músicos recibían. El palacio, un edificio de madera con techos curvos y columnas lacadas en rojo, estaba decorado con guirnaldas de flores y faroles que proyectaban sombras danzantes en las paredes. Los nobles, vestidos con túnicas de seda en tonos de púrpura, dorado y escarlata, se sentaban en cojines de brocado, sus abanicos de papel moviéndose lentamente mientras esperaban la actuación. El emperador, un hombre de 40 años con una túnica negra bordada con dragones de oro, estaba presente, su rostro impasible pero sus ojos atentos, un signo de que esperaba algo extraordinario. Hana, con su koto frente a ella, se inclinó profundamente, su túnica azul brillando bajo la luz de los faroles, y comenzó a tocar la canción del río. Las notas del koto llenaron el salón, suaves al principio, como el murmullo del río Kamo bajo la luna, y luego elevándose en un crescendo que evocaba la risa de Sayuri, los haikus de Akiro, los momentos que habían compartido bajo el sauce. Los nobles, que solían susurrar entre ellos durante las actuaciones, se quedaron en silencio, sus abanicos deteniéndose en el aire mientras la música los envolvía. Algunos cerraron los ojos, dejando que las notas los transportaran a un lugar de paz, mientras otros, con lágrimas en los ojos, recordaban amores perdidos, promesas rotas, sueños que nunca se cumplieron. El emperador, cuya expresión rara vez cambiaba, inclinó la cabeza ligeramente, un gesto de aprobación que hizo que los cortesanos contuvieran el aliento. Cuando Hana terminó, el salón estalló en aplausos, un sonido que resonó como un trueno, pero Hana, con la humildad que Akiro le había enseñado, simplemente se inclinó y dijo, «Esta canción no es mía. Es de Akiro y Sayuri, un samurái y una músico que amaron con un corazón que el destino no pudo romper». La actuación de Hana marcó un punto de inflexión en Kioto. La canción del río se convirtió en una de las melodías más queridas del periodo Heian, tocada en cada festival, cantada por los niños en las calles y recitada por los poetas en sus versos. Los monjes, que copiaban pergaminos en los templos, comenzaron a escribir la historia de Akiro y Sayuri, basándose en los relatos de Hana y los pescadores que habían conocido al samurái. La historia se extendió más allá de Kioto, llegando a las provincias del norte, donde los samuráis del clan Taira, que una vez habían luchado contra Akiro, escuchaban la canción y se conmovían por su belleza, dejando de lado sus rencores para honrar el amor que representaba. Incluso en las aldeas más remotas, los campesinos que trabajaban en los campos de arroz cantaban la canción del río mientras cosechaban, sus voces mezclándose con el viento, un eco del amor que había nacido junto al río Kamo. Pero la historia de Akiro y Sayuri no solo tocó a los vivos, también inspiró a aquellos que buscaban su propio camino en el amor. Uno de esos personajes fue Kenta, el niño travieso que había jugado a ser samurái en el porche de Akiro, ahora un hombre de 30 años y un guerrero del clan Fujiwara. Kenta había crecido escuchando la música de Akiro y aprendiendo sus haikus, y aunque se había convertido en un samurái, llevaba consigo las lecciones de su mentor, que el amor, como la música, debe fluir sin aferrarse, y que un verdadero guerrero no solo lucha con la espada, sino con el corazón. Kenta, con el cabello corto y una armadura de cuero que crujía con cada movimiento, era conocido por su valentía en el campo de batalla, pero también por su bondad, un rasgo raro entre los samuráis de su tiempo. Durante una misión en una aldea al norte de Kioto, Kenta conoció a una joven llamada Aiko, una tejedora de 27 años que trabajaba en un taller de seda, sus manos hábiles tejiendo patrones de flores y pájaros en telas que los nobles compraban por monedas de oro. Aiko era una mujer de belleza sencilla, con el cabello negro atado en una trenza y ojos oscuros que parecían guardar un océano de pensamientos. Su vida había sido dura, su padre, un campesino, había muerto en una de las guerras entre clanes, y su madre, una tejedora, había trabajado hasta la muerte para pagar las deudas de la familia. Aiko, ahora sola, vivía en una pequeña casa de madera al borde de la aldea, su único consuelo el telar que había heredado de su madre y las canciones que cantaba mientras trabajaba, melodías que había aprendido de los viajeros que pasaban por la aldea.
Una de esas canciones era la canción del río, que había escuchado de un monje que visitó la aldea años atrás, y que cantaba cada noche mientras tejía, sus dedos moviéndose al ritmo de las notas que resonaban en su memoria. Kenta conoció a Aiko durante una tormenta, cuando su tropa buscó refugio en la aldea. La lluvia caía como un telón de agua, el viento aullando entre los árboles, y los samuráis, empapados y agotados, pidieron permiso para pasar la noche en las casas de los aldeanos. Aiko, con su naturaleza generosa, ofreció su casa a Kenta y a 2 de sus hombres, preparando un fuego en el brasero y sirviéndoles té caliente en cuencos de cerámica agrietados. Kenta, agradecido, se sentó junto al fuego, su armadura goteando agua en el suelo de tierra, y observó a Aiko mientras ella trabajaba en su telar, sus manos moviéndose con una precisión que le recordaba a Sayuri tocando el koto. Aiko, sin darse cuenta de que la observaban, comenzó a cantar la canción del río, su voz suave pero cargada de emoción, cada nota un eco del amor que Akiro y Sayuri habían compartido. Kenta, al escuchar la canción, sintió que el tiempo se detenía. Los recuerdos de su infancia, de las tardes en el porche de Akiro, de las lecciones que había aprendido, volvieron a él como una ola. ¿Dónde aprendiste esa canción?, preguntó, su voz grave pero llena de asombro. Aiko, sorprendida, levantó la vista, sus mejillas sonrojándose bajo la luz del fuego. Un monje la cantó hace años, respondió, su voz tímida. Dijo que era la historia de un samurái y una músico, un amor que nunca murió. Me gusta cantarla porque me hace sentir menos sola. Kenta sonrió, su rostro endurecido por la guerra suavizándose con una calidez que Aiko no esperaba. Conocí al samurái que inspiró esa canción, dijo, y durante el resto de la noche, mientras la lluvia golpeaba el techo de la casa, Kenta le contó a Aiko la historia de Akiro y Sayuri, cada palabra un homenaje a su mentor, cada detalle un recordatorio del amor que había aprendido a valorar. A partir de esa noche, Kenta y Aiko comenzaron a pasar más tiempo juntos. Kenta, que regresaba a la aldea cada vez que su tropa pasaba por la zona, traía pequeños regalos para Aiko, un carrete de hilo de seda que había comprado en Kioto, una flor de loto que había recogido en el río, un haiku que había escrito en un pergamino, inspirado por las lecciones de Akiro, telar bajo la luna, / tu voz teje mi paz, / mi corazón descansa. Aiko, a su vez, tejía para Kenta, sus manos creando una túnica de seda azul con un patrón de olas que evocaba el río Kamo, un regalo que Kenta llevaba con orgullo, incluso en el campo de batalla. Su amor creció lentamente, como un cerezo que florece con el tiempo, y aunque Kenta sabía que su vida como samurái lo ponía en peligro, y Aiko sabía que su pobreza la ataba a la aldea, ambos encontraron en su amor un refugio, un eco del amor que Akiro y Sayuri habían compartido. Pero el destino, como siempre, tenía otros planes. Durante una batalla contra un clan rival en las montañas del norte, Kenta fue herido gravemente, una lanza atravesando su costado mientras protegía a uno de sus hombres. La herida era profunda, la sangre empapando su armadura, y aunque sus compañeros lo llevaron de vuelta a Kioto, los médicos de la corte, con sus hierbas y agujas de acupuntura, no pudieron salvarlo. Kenta, sabiendo que su tiempo era corto, pidió que lo llevaran a la tumba de Akiro, bajo el sauce junto al río Kamo. Allí, con el sonido del río llenando sus oídos y el koto de Sayuri, que Hana había traído para él, a su lado, Kenta murió, su última palabra un susurro, Aiko. Antes de morir, le pidió a Hana que le diera a Aiko un pergamino con un haiku que había escrito para ella, río sin fin, / tu amor me lleva, / no temo partir. Aiko, al recibir el pergamino, lloró durante días, su dolor tan profundo que apenas podía tocar su telar. Pero las palabras de Kenta, y la historia de Akiro y Sayuri que él le había contado, le dieron fuerza. Recordó la lección que Kenta había aprendido de Akiro, que el amor verdadero no necesita poseer para existir, que puede vivir en el corazón, incluso cuando el destino separa a los amantes. Aiko decidió honrar a Kenta de la única manera que sabía, tejiendo. Durante meses, trabajó en un tapiz que contaba la historia de Akiro, Sayuri y Kenta, sus manos tejiendo cada detalle con un amor que trascendía su dolor.
El tapiz, una obra maestra de seda en tonos de azul, blanco y rojo, mostraba el río Kamo bajo la luna, el sauce donde Akiro y Sayuri se habían amado, y a Kenta, con su armadura, mirando hacia el horizonte, su figura rodeada de flores de loto que simbolizaban su amor por Aiko. Cuando terminó, Aiko llevó el tapiz a la tumba de Akiro, donde Kenta también había sido enterrado, y lo colgó en las ramas del sauce, un tributo a los hombres que había amado, un recordatorio de que el amor, como el río, sigue fluyendo, incluso cuando los amantes se han ido. La historia de Akiro, Sayuri, Kenta y Aiko se convirtió en una leyenda en Kioto, una saga de amor y pérdida que los poetas recitaban en los pabellones, los músicos tocaban en sus kotos, y los niños cantaban mientras jugaban en la orilla del río. La canción del río se extendió más allá de Japón, llevada por los monjes que viajaban a China y Corea, donde los músicos la adaptaron a sus propios instrumentos, y los poetas escribieron versos inspirados por su belleza. En Kioto, el sauce junto al río Kamo se convirtió en un símbolo de amor eterno, un lugar donde los amantes jóvenes venían a hacer promesas, atando tiras de tela con sus deseos a las ramas del árbol, sus susurros mezclándose con el sonido del río. Los pescadores, los vendedores, las ancianas que barrían los senderos, todos conocían la canción, y aunque pocos sabían su origen, todos sentían su magia, un eco del amor que había nacido en las orillas del río Kamo, un amor que había sobrevivido a la guerra, a la muerte y al tiempo. Mientras tanto, Hana continuó tocando la canción del río, su vida dedicada a mantener viva la memoria de Akiro y Sayuri. En sus 40 años, Hana se había convertido en una figura respetada en Kioto, una maestra de koto que enseñaba a los niños de la ciudad, sus lecciones un eco de las que Akiro le había dado. Cada año, durante el festival de Tanabata, Hana llevaba a sus estudiantes a la tumba de Akiro, donde tocaban la canción del río bajo el sauce, sus notas resonando sobre el agua mientras los faroles de papel flotaban en el río, un espectáculo que atraía a cientos de personas que venían a escuchar, sus corazones conmovidos por la música y la historia que representaba. Hana, con el cabello ahora salpicado de gris y las manos marcadas por años de tocar el koto, miraba a sus estudiantes con orgullo, sabiendo que el amor de Akiro y Sayuri vivía en cada nota, en cada niño que aprendía la canción, en cada persona que la escuchaba. Pero la historia de la canción del río no estaría completa sin un último capítulo, uno que conectaría el pasado con el futuro, el amor de Akiro y Sayuri con las generaciones que vendrían después. Décadas después de la muerte de Hana, un joven monje llamado Ryo, de 22 años, llegó a Kioto desde una aldea remota en las montañas del norte. Ryo era un hombre delgado, con el cabello rapado y una túnica gris que colgaba de su cuerpo como una sombra. Había crecido escuchando la canción del río, cantada por su madre mientras trabajaba en los campos de arroz, y desde niño, había sentido una conexión profunda con la melodía, como si hablara directamente a su alma. Ryo, que había estudiado los textos budistas y las enseñanzas zen, decidió dedicar su vida a descubrir el origen de la canción, a entender por qué lo conmovía tanto, por qué sentía que había algo más detrás de sus notas. Ryo llegó a Kioto en una mañana de primavera, cuando los cerezos estaban en plena floración, sus pétalos cayendo como una lluvia rosa que cubría las calles. Caminó hasta la orilla del río Kamo, guiado por las historias que había escuchado, y encontró la tumba de Akiro bajo el sauce, ahora un árbol anciano con ramas que se inclinaban hasta el agua, sus hojas susurrando con el viento. La tumba estaba cubierta de musgo, pero las ofrendas, conchas, piedras, flores secas, mostraban que el lugar seguía siendo visitado, que la memoria de Akiro seguía viva. Ryo se sentó junto a la tumba, su cuenco de limosnas a su lado, y comenzó a meditar, dejando que el sonido del río llenara su mente, buscando respuestas en el silencio. Durante días, Ryo habló con los habitantes de Kioto, recopilando fragmentos de la historia de Akiro y Sayuri. Los pescadores le contaron cómo Akiro había tocado el koto en su cabaña, los niños, ahora ancianos, le hablaron de las lecciones de poesía y música que habían recibido, y los monjes del templo le mostraron pergaminos que contaban la historia del samurái y la músico, escritos por Hana antes de su muerte. Ryo, con cada historia, sentía que se acercaba más a la verdad, pero también sentía que había algo más, una lección que aún no había comprendido. Una noche, mientras meditaba bajo el sauce, Ryo tuvo un sueño,
vio a Akiro y Sayuri sentados junto al río, sus figuras iluminadas por la luz de la luna, mientras Sayuri tocaba el koto y Akiro recitaba un haiku. En el sueño, Akiro se volvió hacia Rayo y le habló, su voz grave pero llena de paz: el amor es un río, joven monje. No lo detengas, no lo aferres. Déjalo fluir y encontrarás la paz. Rayo despertó con lágrimas en los ojos, su corazón lleno de una comprensión que no podía explicar con palabras. Entendió que la canción del río no era solo una melodía, sino una enseñanza, una lección estoica sobre el amor que Akiro había aprendido de Daichi y que había pasado a través de las generaciones. Rayo decidió dedicar su vida a compartir esa lección, viajando por Japón con un koto que había construido él mismo, tocando la canción del río en cada aldea, cada templo, cada ciudad que visitaba. En cada lugar, contaba la historia de Akiro y Sayuri, de Kenta y Aiko, de Hana y los niños que habían mantenido viva la canción, y con cada relato, dejaba una semilla de amor y sabiduría, un recordatorio de que el amor verdadero no necesita poseer para existir, que puede vivir en el corazón, en la música, en el río que sigue fluyendo. Los viajes de Rayo se convirtieron en una odisea que llevó la canción del río a los rincones más lejanos de Japón, desde las aldeas nevadas de Hokkaido hasta los templos escondidos en las montañas de Shikoku. Rayo, con su túnica gris gastada y su koto atado a la espalda, caminaba por senderos de tierra y cruzaba ríos en balsas de bambú, su figura delgada pero erguida, un testimonio de su determinación. En cada lugar, se detenía en plazas, templos y mercados, desplegando su koto con cuidado, como si fuera un tesoro, y tocaba la melodía que había aprendido en Kioto. Su música, aunque no tan virtuosa como la de Sayuri o Hana, tenía una sinceridad que conmovía a quienes la escuchaban. Los campesinos dejaban sus azadas en los campos de arroz para acercarse, los niños se sentaban a su alrededor con los ojos muy abiertos, y los ancianos, con rostros arrugados por el tiempo, cerraban los ojos y dejaban que las notas los transportaran a sus propios recuerdos de amor y pérdida. Rayo no solo tocaba, también hablaba. Con una voz suave pero firme, narraba la historia de Akiro y Sayuri, de su amor que había nacido junto al río Kamo, de la guerra que los separó, y de la lección estoica que Akiro aprendió de Daichi, que el amor verdadero no necesita poseer para existir, que puede vivir en el corazón, incluso cuando el destino arranca a los amantes de los brazos del otro. Contaba cómo Akiro había honrado a Sayuri tocando su koto hasta el último día de su vida, cómo Hana había llevado la canción al Palacio Imperial, cómo Kenta y Aiko habían encontrado en esa misma melodía un refugio para su propio amor, y cómo él, Rayo, había sentido el llamado de esa historia, viajando para compartirla con el mundo. El amor es un río, decía Rayo al final de cada relato, sus ojos brillando con una paz que reflejaba las enseñanzas de Daichi. No lo detengas, no lo aferres. Déjalo fluir y encontrarás la paz. En una aldea costera en la región de Toku, Rayo conoció a una joven llamada Suki, una pescadora de 20 años que trabajaba con su padre recogiendo perlas en el mar. Suki era una mujer fuerte, con el cabello corto y quemado por el sol, y manos ásperas por años de manejar redes y remos. Su vida estaba marcada por el trabajo duro y la soledad. Su madre había muerto cuando ella era niña, y su padre, un hombre callado pero amable, apenas hablaba, su mente perdida en los recuerdos de su esposa. Suki, aunque joven, había renunciado al amor, creyendo que era un lujo que no podía permitirse, que su vida estaba destinada a las redes, el mar y el silencio. Pero cuando Rayo llegó a la aldea, tocando la canción del río en una plaza junto al puerto, Suki se detuvo, su balde de perlas olvidado en la arena, y escuchó. La música de Rayo, con sus notas suaves y melancólicas, tocó algo profundo en el corazón de Suki. Por primera vez en años, sintió que las lágrimas llenaban sus ojos, no de tristeza, sino de una emoción que no podía nombrar. Cuando Rayo terminó, Suki se acercó a él, sus pasos vacilantes, y le preguntó, ¿qué es esta canción? ¿Por qué me hace sentir así? Rayo sonrió, su rostro iluminado por la luz del atardecer, y le contó la historia de Akiro y Sayuri, cada palabra resonando en el corazón de Suki como las olas que rompían en la orilla. Le habló del amor que había sobrevivido a la guerra, de la música que había trascendido la muerte, y de la lección que Akiro había aprendido, que el amor no necesita un final feliz para ser real,
que puede vivir en el acto de amar, en el recuerdo, en la música que dejamos atrás. Suki, conmovida, pidió a Ryo que le enseñara a tocar el koto, no porque quisiera ser músico, sino porque quería sentir ese amor, esa paz, en su propia vida. Ryo, que veía en Suki el mismo anhelo que él había sentido cuando escuchó la canción por primera vez, aceptó. Durante semanas, se quedó en la aldea, sentándose con Suki en la playa al atardecer, el sonido de las olas mezclándose con las notas del koto mientras le enseñaba a mover los puentes, a pulsar las cuerdas, a dejar que su corazón fluyera a través de la música. Suki, aunque torpe al principio, aprendió con una dedicación que sorprendía a Ryo, sus manos ásperas encontrando una delicadeza que nunca habían conocido. Cada nota que tocaba era un paso hacia su propia sanación, un puente hacia un amor que no había conocido, pero que ahora entendía. Mientras Suki aprendía, Ryo también compartió con ella las enseñanzas estoicas que había aprendido de la historia de Akiro. El amor, como la vida, es impermanente, le decía, su voz suave pero cargada de sabiduría. No puedes controlar si alguien se queda o se va, si el destino te los quita o te los da. Pero puedes controlar cómo amas. Ámalos mientras estén aquí, y cuando se vayan, deja que el amor fluya como un río, sin aferrarte, sin sufrir por lo que no puedes cambiar. Suki, que había pasado años cerrando su corazón por miedo al dolor, comenzó a abrirse, no solo a la música, sino a la posibilidad del amor. Durante su tiempo con Ryo, conoció a un joven pescador de la aldea, un hombre llamado Daichi, el mismo nombre que el monje que había enseñado a Akiro, que había admirado a Suki en silencio durante años. Daichi, un hombre de 24 años con el cabello largo atado en una coleta y una sonrisa tímida, comenzó a acercarse a ella, trayendo pequeños regalos, una concha brillante, un pescado fresco para su padre, un poema torpe que había escrito en un trozo de corteza de árbol. El amor entre Suki y Daichi creció lentamente, como las mareas que subían y bajaban en la costa. No era un amor apasionado como el de Akiro y Sayuri, ni un amor trágico como el de Kenta Yaiko, sino un amor tranquilo, constante, como el flujo del río Kamo. Suki, guiada por las lecciones de Ryo, aprendió a amar a Daichi sin aferrarse, a disfrutar de cada momento que compartían sin temer el futuro. Tocaban juntos la canción del río, Suki con el koto y Daichi cantando con una voz grave pero dulce, sus notas resonando sobre el mar mientras el sol se ponía, pintando el cielo de naranja y púrpura. Cuando Ryo finalmente dejó la aldea, su misión completa, Suki y Daichi lo despidieron con lágrimas en los ojos, agradecidos por la música y las lecciones que les había dado, un regalo que los acompañaría por el resto de sus vidas. Ryo continuó sus viajes, llevando la canción del río a cada rincón de Japón, pero su corazón siempre regresaba a Kioto, al sauce junto al río Kamo, donde la historia había comenzado. En sus últimos años, Ryo, ahora un hombre de 60 años con el rostro arrugado y los ojos llenos de una paz profunda, regresó a la ciudad que había cambiado su vida. El Kioto que encontró era diferente, los palacios eran más grandes, los festivales más elaborados, y los nobles más distantes, pero el río Kamo seguía fluyendo, sus aguas brillando bajo la luz de la luna como lo habían hecho 1000 años atrás. Ryo se sentó bajo el sauce, que ahora era un árbol venerable, sus ramas tan largas que formaban un dosel sobre la tumba de Akiro, y tocó la canción del río una última vez. La melodía, que había viajado por todo Japón, resonó en el aire, un eco del amor de Akiro y Sayuri, de Kenta Yaiko, de Suki y Daichi, un testimonio de que el amor, como el río, sigue fluyendo, incluso cuando los amantes se han ido. Ryo murió esa noche, su cuerpo encontrado al amanecer por un grupo de niños que jugaban en la orilla del río. Estaba sentado bajo el sauce, el koto en su regazo, una sonrisa serena en su rostro, como si hubiera encontrado la paz que había buscado toda su vida. Los niños, que conocían la canción del río porque sus padres la cantaban, tocaron la melodía en su honor, sus pequeñas manos moviéndose sobre las cuerdas del koto con una ternura que habría hecho sonreír a Akiro. Ryo fue enterrado junto a Akiro, bajo el sauce, y su tumba, como la de su predecesor, se convirtió en un lugar de peregrinación, un lugar donde los amantes venían a hacer promesas, los músicos a buscar inspiración, y los poetas a escribir versos que capturaran la magia del río Kamo.
La historia de la canción del río se extendió por siglos, convirtiéndose en una leyenda que trascendió el periodo Heian, un cuento que los japoneses contaban a sus hijos, que los monjes escribían en sus pergaminos, que los músicos tocaban en sus kotos, chamisenes y flautas. La melodía, aunque cambió con el tiempo, adaptada a nuevos estilos y nuevos instrumentos, nunca perdió su esencia, su capacidad de conmover, de recordar a quienes la escuchaban que el amor verdadero no necesita poseer para existir, que puede vivir en el corazón, en la música, en el río que sigue fluyendo. El sauce junto al río Kamo, ahora un símbolo de amor eterno, siguió creciendo, sus ramas protegiendo las tumbas de Akiro y Rayo, sus hojas susurrando con el viento como si cantaran la canción que había nacido allí, un eco del amor que había desafiado el destino, un amor que, como el río, nunca dejó de fluir. Akiro nos enseñó que el amor no es un destino, sino un camino. No necesita un final feliz para ser real, solo necesita un corazón que lo lleve, sin importar la distancia, el tiempo o la muerte. El amor verdadero es un estado del alma, un refugio que nadie puede quitarte. ¿Cómo honrarás el amor que vive en ti? Comenta, ¿qué harías tú si el amor te pidiera dejar ir? Dale like y suscríbete para más historias que transforman vidas.